jamu mana nami dek nami terlubo bima. Sahatan nya dua mah sudah firma boki bor percaloan. Firma to di menuju mah nang aka pangomoan. Moha mamang suhu nabi. Oh mereka makataya deh. Oh, di mana tulang nami raja sila bedol benggaul obak ma sedama hatopan tuanak las iba dohot tu bahoppu sedama hatopan tu buru las iba dohot tu bahoppu sedama harob hatopan tuhan di ima tu opung sirona las ima dohot kaya nakonna sedama hatopan tu peparan ni abang boromunei sude ima tu peparan ni raja nahor las ima tuanak dohot tu buru dos barhaka tu hatopan nama meranggi dia opung sirona Amarona. Menang naho baca. Ho baca betul. Kamu? Ya. Baru memose. Bang apa kamu? Pesatamu. Baru hatopan. Dia nak kaling anak pesahat. Ma bah. Boru nyon. Baru nama maranggi las ima do tu boru. Sisa Rizalo mas peperanda puta rasa nahor do buru dah. Masuk mamu, polisi tahu masuk. Ya. Mana sih dah? Oh mana sih? Oh lo. Ima. Iya. Ima. Jadi oleh ate pak amang rajaan buruh ing songonipe ulus nagajang ulus toro rapu na boy tarpatu pahami dang namang ulit tadi dang namang tuis naido terus ni rohatta. Oh lo apa? Carana tapasama jom saya tubunan yari ano pe gabi. Jadi langsung pakai tonta ator sedang buru asal Oh lo tulang. asal tor rohami pusat ton ulus toro kampung. Gabi macam horas tulang. Ma? Baru mah atau bang musik tuhamu peparada pusat puran atau patuhamu sudah baru atau bang matu hita peparada puta tua silangga na walu naik masuk mahamu aka inokku masuk kamu kena ala sudido hita berhula-hula tu berada dari udah masuk kamu masuk kau manang na bang manang na inang muda. Ya terus ya oke. Iya iya dong mesin no pasak ma bayi pasak ma tu pada metera oh berjalan sebetulnya ini maka tulang asa tapasak macam parta tu bona tulang berjuluk omma raja nami jabar tu bona tulang tung songoni perjanami nasi lu butuh buri lah semaroh hamu nama calo omma tu bodane arinami rajai bacar naho adong do buru di halakon nama itu nasida tak jadi maka tulang melatih maka tulang. Iya.
Oma tu hula-hula nami persiap Rajai Sinaga. Oma tu hula-hula nami persiap Rajai Manullah. Oma nak kaningan ima di punguan ni Sinaga dadong di Tepangon. Punguan ni Sinaga nadong di Bakti Raja. Nombang Musya Jampar tu peribandani sian Rajai Manullah. Amarona si bijak, Amasartiga si bijak. Opunetti Hutasoy. Roma hula-hula nami na Maramarangi. Pangalapan ni Amarona si bijak. Pangalapan ni Amasartiga si bijak. Pangalapan ni Opunetti Laban Hutasoy. Pangalapan ni Manardiman Hutasoy. Pangalapan ni Amani Forma si bijak. Pangalapan ni Amasiska si Laban. Rohot Tabarendi si Hotan. Huwan hamidoson ulus dito Rabu dito katunga muna alay ngolo partording na kurang boto doaw alay amang boro Oh, natulah. amang boro ma patordikon songon pudia ma hapiahan ni ulus na hubog kami di bagasan tikyon songon ni mamang boro Gabi ma natulah. Molate ma. Pasapa natulah.
asa bitang mana rumiris pardo manopun na sumuro hidup untuk berdua diwitan ulau sadario kotoran kami itu di pasu-pasu di bata amat tong anak diri di hamu do bor tolok do hamu tertakas satu motor batu matutu asal kan area matang bola di benar itu di situ punya anak di situ buri bolu aku narungi situ kamaya tong panai nah itu matutu asa sa sulu sa matau dino butuh botianna lu ngasaha dia daru kamu na purnama di tengah-tengah di mga jana do dunia ke di batam ditang yang muna saluhun na hamu sudah dan pengurun nabi sa matut tuna gabian matutu hata nauli hata nalingan san hami hula-hula muna maliate ma ima buli marlutu dari pasak mula ang giat matutu paminta mamasu sa huba marlutu marak tubuh marlutu bulu tubuh di bodah suton nami tutik yari na yang ro las kita biamu di pedak kada tulang bulus na hapaw ang giat mamartinang toto maribidega mata sa hubay nagabe pahapal mo pasu-pasu may tu bodah suton nami marhite tang yang muna asa yak puhami mata nuli atana dengan asa kamakaraja nami asa Arbango dinna dala tuhuta jala balatu dinna dala tujabu hata nauli hata dengan nasa kamu raja ni hula-hula nami ya puhami mai maratongan ijabu di dagang hamu inangon gade mulak krop ke bumu liluida jadi sarong liluida saya utagan do to haku saya ngasih horwakti taga pauma tu hatta roto do katongan ni dabumu do to katongan ni akayana komuna asa gawe haroro ni pasu-pasu sudi ulota nasadarion tong mai do horo itu kayak kena salpu rolak apa undan alai mul saunari sama mulai sana budari satu sadaro satu potarion sisido sudir gabi bui pun surota di bagas satu las meroha panggilan sisa datang yang mai tadu tuata asa tu sudir yana komuna pilo parmuna tuata mangaraduti tu mangaramoti do pasaraw nasida asa bui hita di padupang di bagas salas meroha habis sa burmo adong natin na dua na madok nagsudlat pulong nagsasakot gabi paliya nagsudlat marhuda-huda nagsasibelon na sosadiya tuksong dia pagtalak namin no diha mo las maruha mo gabi haruruan ni paso-paso do hasadaw ni Roman hita sa lut na
ini balate Pak. Dihamu boru nami napas haton. Dos bulun tura jadi hula-hula muna. Akan boru salah muji. Seda. Ya, ma. Pasama muse tangkala rukum do. Tu boru ni tuan sinangga sude. Sude ma boru itu sinangga. Boru. Nunga di sobe boru ni pangaraja, boru ni putebu, boru ni pamoto bahasa betul. Boru ni pamoto, boru ni pangaraka, boru ni simarhakung, boru ni opugarabosi, boru ni oputugadalan, boru ni opubatara. Ay sobe, anay molo rasa nahor, ay sobe. Siapa sinangga? Surata tapasama jo tu imana jo alemana jo pa Bere ibe bere. kalau Bere ibe bere. Ma sidinis bere de albagira. Bere de. Hibe bere ma muse pak si bapak sebetulnya nanya arte. Ma dako nyado nya agor grupen. Akan ibe bere de. Si mo tudur pas tahu mbak tu stangkap. oh pasti mawang Oh mana itu kan ala kalau stangkap ndarolo pasama. Ima maguro bisude amuna obate. Oh lo. Jadi tabasama ala si sodo. Amang boruta ko paradi opulet. Isodo ima tu na borang. Noai kumacata ima tu amanami calpandita. Hamu dengan Sahuria Sadarion Senin 10 Oktober 2022 Tata Ruhon ma inanamion Antonia Borus Tinjak manang opung pahotan boru Nata Haholongion tu inganan paradianan parsatokinani di pasu-pasu debata ma parsaurata rapdohot ibana asama korhon pangapulion di sude na tininggal hononna di pahot tuhata ma holong nirohata jalalam di patogu ma pakilimon dohot hapor seaon ni keluarga tu Tuhan Yesus atau sian na sarohata tak alusi ma soso hapor seaonon nama nukun hita tu diaho dung mateko marin de mahita tu diaho dung mateko alusi ma Siba Jepetiki ujung naro tu diaho dung mateho dung mateho sai pikir Daledang nama te bibana rodi sering liling na martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di bondogijang na somar mula na somarujung doho. Ay na so olo sudah do akat om alay lam moru do jala lam sudah do bohal nami di tanoon jala hatot do hami lahu salpu sian sianganon. Songonido nang ina namion Antonia Boris Dijak manang opo pahota boru nang jinom tuang ngoluan nasora sudai tu ada pamuma hubasat hami ngolu di keluarga nang tinggalon ni ina namion saya pasito jala batogu ma hapor siang nasida makirim di abul-abul doho di pasu-pasum nasundegani akuk ni apuli marohani sudesi solhot dongan sahuria dongan sahuta nang ale-ale rodi sude nama kaholong nasida na totong manang yakon nasida asa makirim di pasu-pasu nadumenggan si pasatong tu nasida tutiki nanaro saya taiti jala tautoku marohana mibetu ho
Asalam manungun rohan nami di inganan na sonang nilabungu di Banua Gijangi ala ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Imatar surat sian sada Tesalonika bindu 4 sian ayat 10 tolu sahatro di ayat 10 opat. Hujahama tuhita saludikna. Alai naing ma takas botoon muna ale akadongan taringot tu aka naung mondingi. Asa unang marsak hamu songon akan aleban naso marpakirimon. Ay mola porsea hita naung mate Jesus dohot hehe sandok togihonon ni debata do rap dohot Jesus nang aka naung monding marhite hite libana. Ujahama tu hita di bahasa Indonesia. Selanjutnya kami tidak mau saudara-saudara bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berduka cita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Melalui firman Tuhan ini kita diingatkan kembali ikon tabolus do hamatean sude jolman adong di Portibion. Satu hal yang pasti adalah kematian. Cepat atau lambat semua manusia akan mengalami kematian. Alai marhite hatani di bataon paingoton tuhita ikon gomos tatio hapor seotai sahat tu ujungna. Ay manang isi na mati di bagasan Kristus pabakiton na dohita sogot songon Kristus naung hehe parjuloi. Molo hata di debata di minggu-minggu nasalpu di bagasan kitab andung manang ratapan boy dohita manganduni, boy dohita marsa, boy dohita tangis. Alena di dok hata di debata di paingot dohita unang hita walang torus tangis, walang torus marsak hera halak naso marpakiriman. Semua sudah selesai. Tanggung jawab inang sebagai orang tua membesarkan anak-anaknya, bahkan mempunyai cucu yang nggak dapat salah satu imahagabeon, itu adalah salah satu hal yang harus kita syukuri. Adong doa mana disukui Tuhan Jehovah dibatai hijau doa nalama tu amanah disukui lama tu nadi surgoi lama tu nadi surgoi di jodoh lama tu amanah disurgoi. Enggak. Diramoti Tuhan Debatama Inata Antonia Borstitjagon Lahoruar do Lahobongot Ola Nion Rodi sa lilin-lilin. Amen. Tatutup man. Mari di mahita. Kau stand up, Pak.
Turut semua segera, turut semua segera. Ale Antonia Bortijak sa tano do parumulaging mo ikomulaki jolo gabitano. Alay tuan debata na manapaho. Doton Yesus Kristus na baluan hosan dosa. Doton perbadia na majoho tahonguluan na sora sudah. Imah mangaramoti orbukmu ni bakem paimaro ari parpudi. Amen marede mahita. Sonang mamodom. Last stand on. Sonang mamodom. O nama tuai. Namara dia. Sian ulaoni. Nani ulamu. Lihadol maon. Jalan amangi hutotu surgo. Matua doa kana mate marite hite Tuhani olat nion olo ninna todi. Asa maradian nasida jan aka ulonna. Ay namay hutu nasida do aka nanula nasida be martanyang mahita. Ale tuan debata amanami na di bunagijang. Hodo debata na punahami rodi sudengolu nami. Sa ilehom mahirah ni roha di hami. Asa malas ni roha mi paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sa ilehom matodi manugu-nugu hami. Asa todimi mangaramoti hami. Molo hubulus hami rura linggoman ni hamatiani. Amen marede mahita. He domu se pamatakon. Last stand on ma. Domu se pamatakon. Cianta no manon. Suang mangolu baheno ni Tuhanku. Haleluya. Haleluya. Pada butano manang bunga masude nasa keluarga. Mardongan atan di bata. Berjulma amata mangtakas. Mandapotun di bata asa di lambung asa di lambung
kami siapa mau kutonin. Merek-merek ko naman lang. Kono na berdibin-dibin. Ang nabiya na naman daw. Yes. Oh andingan roti kiku asa burhan maundi Lau marani jabo ini Lau marani jabo saya Narwedi Awam, saya Roma Arajong, saya Saud Malam Monoham, di Bendo Tongong Songon dari Bendikijang. Leon Matuhami sadari orang mulus siap hari, saya sama dosa nami songon panesan nami, di dosa di orang nama dosa kami. Guna kami cugit pangjunan, kedua mahami sa pangago, ay korona punara jaon, dot augon, dot sangabot sa iyong liling na. Amin. Di dongani as ni rohan itu atas Yesus Kristus. Dot holong rohan di bata amata. Doa persauran itu di perbadia mah kita sudi. Saya doa amin. Amin. Amin.